Eestis levib taas COVID ja gripp ning nendega koos ka teised ägedad respiratoorsed nakkushaigused. Eelmisel nädalal registreeriti ligi 3000 COVID-19 nakkust. COVIDisse nakatumine on suurenenud pea kõikides vanuserühmades. Mis meile muret teeb, on see, et kõige suurem haigestumise hulk oli just vanemaealiste hulgas. See tähendab siis 80 vanemate inimeste hulgas. Ja see tähendab seda, et need vanemad inimesed kõige suurema tõenäolisusega vajavad haiglaravi. Et haiglaravi vajadus võib meil kasvada ja see teeb murelikuks. Suure hüppe ülemöödunud nädalaga võrreldes on teinud ka grippi haigestumine. Haigestumine kasvas üle 200% võrra ja hospitaliseerimine suurenes üle 60% võrra. Ja möödunud nädalal registreeriti ka esimene selle hooaja grippi surmajuhtum. Lääne-Tallinna keskhaiglasse jõuab praegu patsiente nii COVID-i kui gripiga. Samuti on patsientide rinoviirust, adenoviirust ja ka tuulerõugeid. Haiguste ampluaa on palju laiem kui aasta tagasi. Tänase seisuga vajas Lääne-Tallinna haiglas COVID-iga haiglaravi 47 patsienti, mida on palju rohkem kui paar nädalat tagasi. Patsientid vajavad hapnikravi, patsientid vajavad pikalt haiglaravi, patsientid vajavad taastumist, kopsupõletikust, nii et COVID-i raskemad juhud ei ole kuidagi teistsuguseks muutunud. Grippihaigeid käib haiglas päevas läbi 6-7 patsienti. Haiglaravi siiski paljud veel ei vaja. Tipp tuleb alles, et grippihooaja tõus on viimase kahe nädalaga selgelt näha. Ja on teada, et kui tõus tuleb, et siis mingil hetkel saavutab viiruse levik platoo ja selle platooni me veel jõudnud ei ole. Et siis selle platoo ajal saabub ka haiglaravile rohkem patsiente. Töised päevad on ka perearsti keskustes, tõdeb perearst Piret Rospu. Meil on ka ikkagi haigeid on palju, kõnesid on palju, haiguslehti on palju ja testimisega meil ikkagi grippi tuleb järjest rohkem juurde. Ja täna just terviseamet ütles, et COVID suureneb kõige rohkem praegu 80 plus vanuserühmas, et seda nüüd küll ei tohiks olla. Et 80 plus vanuserühm peaks praegu olema vaktsineeritud nii grippi vastu kui ka COVID-i tõhustusdoosiga. 80 plus on küll see, kelle hulgas me ei taha seda haigestumist näha. Me näeme, et tegelikult on tervishoiutöötajatel päris suur töökoormuse kasv, aga hetkel veel toimepidavuse häired ei ole. Et selles suhtes me jälgime seda olukorda hoolega. Haigestumise vältimiseks saavad inimesed ise palju ära teha. Endiselt on asjakohane end vaktsineerida grippi ja COVID-i vastu. Eriti käib see just riskirühmade ja vanemaealiste kohta. Samuti vahepeal meelest läinud tihe kätepesu, vajadusel maski kandmine ning haigena kodus püsimine on see, mida kõik saavad tervena püsimiseks ära teha. Tallinna kesklinna valitsus ning Tallinna linna planeerimisamet panid avalikule väljapanekule 4 vana sadamala eskiislahendused, mille kohta on võimalik igal ühel arvamust avaldada 12. jaanuarini. Ühtlasi on admiraliteedi silla kõrval avatud ka avalik välinäitus, mis tutvustab planeeringute olemust ja kavandatavaid hooneid. Praegu siis järgmise sammuna lähme edasi nende planeeringute menetlusega. Tahame ka nendega liikuda edasi võimalikult kiirelt, sest Tallinna sadamal ju väga konkreetsed arendusplaanid, eriti mis puudutab A-terminali on, aga ka teisi alasid, et pigem tahaks kiiresti edasi liikuda. A-reisiterminali ning kruiisiterminali ala eskiislahendusega on kavas rajada ka uus kruiisikai, uus A-terminali, hoonekompleks ja selle esine väljak. Planeeritakse uusi trammi- ja bussipeatusi ning jalgratta parklat. Taksode ja teiste autode parkimine on kavandatud valdavalt maa-alusele korrusele või parkimismaija. Linnaruumi merele avamiseks on kavandatud promenaad jalakäijatele ja kergliiklejatele, mis ühendaks reiditeed, kruiisiterminali katuse promenaadi ja loode muuliga. Ta on ju mitte ainult Tallinna, vaid ka Eesti kõige suurem turismivärav. Enne COVIDit käisid läbi üle 10 miljoni turisti. Seda ühelt poolt, aga teiselt poolt on meil ambitsioon see ala teha atraktiivses ka linlastele. See on ikkagi meie tõsine soov, et linlane tuleks ka siia mere äärde. See on osa meie plaanist avada Tallinnat merele, avada sadamat rohkem linlastele. Selles suhtes on tegemist väga olulise sammuga. Määrab ta ju palju, sellepärast need investeeringud, mis me siin teeme, need on pikkusega 50 aastat, aga võib-olla ka rohkem. Admiraliteedi basseini ümbruse eskiis lahendus näeb ette jahisadamat koos vana sadamala keskse linnaväljakuga, mida raamiksid jahtklubi ja ärihooned.
Kõigile ajaveetmiseks avatud ning jalutaja ja ratturi sõbralik tänavaruum koos aasta ringi avatud välibasseiniga on kavandatud nii, et seal toimiksid samal ajal ka vajalikud sadama funktsioonid. Iga üks võib avaliku väljapaneku ajal avaldada detailplaneeringute ja eskiislahenduste kohta arvamust aadressil kesklinn@tallinlv.ee või postiteel Nunne tänav 18 Tallinn. Arvamuste esitamise tähtaeg on 12. jaanuar 2023. Täna avati Arsenali keskuses Tallinna neljas uue kontseptsiooniga Omniva postkontor. Kaasaegsetes kontorites on nüüd avatud ka kingipood, kus raamatuid ja meeneid osta. Detsembris on tegu just kui jõuluvana töökojaga, kus saab saali keskel pakkelaual oma kingid pakkida ja koheselt ka teele saata või kaardile südamlikke soove kirja panna. Kindlasti meie uued postkontorid on keskkonnasõbralikumad, ehk et me oleme mõelnud taaskasutuse peale. Meil on selline võta või jäta lahendus, kus klient saab siis oma pakendi meile jätta ja järgmine klient seda taaskasutada. Lisaks on meil ka siis veel sellised taaskasutatavad vuula pakendid lambavillast. Põhja-Tallinna värskelt avatud postkontor tõi juba hommikul kohale mitmeid uudistajaid ja tihe jõuluaegne töö postitöötajatele ei katkenud. Alati on elanikele oluline, et teenus oleks käe jala juures ja tihti lugu me peame kurbusega tunnistama, et mõni teenus osutaja paneb uksed kinni ja teenus liigub inimestest kaugemale. Täna me näeme selle postkontori puhul hoopis positiivsemat nooti, et kontor muutub veel mugavamaks, pakub veel enam võimalusi. Omniva avab postkontorid just enne jõule, mis on neil kõige kiirem aeg aastas. Pakkide sorteerimine on täies hoos ja isegi kontoritöötajad on laos abis, et kõik inimesed veel enne jõulema tellimused kätte saaksid. See on meie jaoks tegelikult iga-aastane, et ka kontori rahvas käib siis abiks nii pakkiautomaate täitmas, pakke sorteerimus kui ka postkontorites klienti siis abistamas. Loomulikult jõulud on meie jaoks kõrghooaeg. Me oleme terve meeskonnaga selleks valmistunud ja me anname endast maksimumi, et siis ikkagi kõik jõulukingitused jõuaksid õigeks ajaks kuuse alla. Tallinnas on detsembri jooksul avatud juba neli renoveeritud kontorit. Tallinna Kaubamajas, Järve keskuses, Kristiine keskuses ja alates tänasest ka Arsenali keskuses. Kui aga soovite jõuluks pakki saata, pange see teele hiljemalt 22. detsembri päeval. Siis jõutakse see Eesti siseselt enne jõule saajani toimetada. Tallinna linnamuuseum on ainuke Tallinna ajalugu tutvustav muuseum maailmas. Siinsetes kogudes on hoiul enam kui 162 000 eksponaati. Need jutustavad aset leidnud ajaloosündmustest ja linlaste elustolust. Tallinna linnamuuseumi sünnipäevaks loetakse 15. detsembrit 1937, kui volikogu võttis vastu otsuse rajada linna ajaloopärandi hoidmiseks eraldi asutus. Opneri majas peetud sünnipäevakonverentsil räägiti ajaloost, kui vaadati tulevikule. Lõppeva aasta suurimaks uuenduseks on tasuta muuseumipäevad. Selle aasta jooksul on käinud cirka 60 000 inimest muuseumides. Ja suures osas ma ise arvan, on nad olnud need võib-olla ka, kes pole kunagi käinud muuseumis. Et selles mõttes me oleme kasvatamas täiesti uut muuseumi külastajate põlvkonda. Meie muuseumimaastik on viimastel aastatel suures muutumises. Selge näide on Kalamaja muuseum. Kaasatud on kohalik kogukond. Muuseumi tähendus on varasemast laiem. Muuseum ei ole enam selline, et hästi vaikselt tuleme, vaatame museaale, aga muuseum on kindlasti muutuv, et tänapäeva muuseumis võib teha pulmi, matuseid, laste sünnipäev ja see ajalooloenguid, kõik võib olla koos, et muuseum on teistsugur, muuseum on muutumises ja muuseum peab minema ka selle eluga, mis täna ju on. Järgmisel aastal on linnamuuseumis oodata haruldase mustpeade vennaskonna kollektsiooni väljatoomist. See näitus tuleb nii Kikkinde kökki kui linnaelumuuseumisse ja kuna see on ikkagi üks haruldasemaid kollektsioone siin Euroopa kultuuriruumis, siis seda me vaatajate ette ka toome. Maris Roosentali kinnitusel ootab ees Mustamäe pärandi kogumine ja oodatakse selles linnaosa elanike aktiivset osalemist. Täna asuvad linnamuuseumi filiaalid 7 eri paigas. Muuseumirahvas ootab ja loodab ühe suure unistuse täitumist. Lähiaastate suur unistus on viia need ühte hoonesse kokku ja luua avatud hoidla, et olla inimestele veelgi kättesaadavamad ja ligipääsetavamad. Täna avati taas Pirita jõulumaa, kel jõulukingid veel ostmata või kes tahab lihtsalt osa saada tõelisest jõulumaast, siis sellel tasub kindlasti siia vaatama tulla. Ning nüüd lähme ja piilume meiegi sinna sisse.
Esimesena jääb meile siin silma kohe selline huvitav puidust käsitöö. Mis on teie hittoode? Ikka labidad ja noad. Kõige rohkem kuumalused ka. Kõik läheb. Selline kadaka lõht tuleb kohe ninna, et kadaka puust ongi need kõik valmistatud. Kadakast, lepast, saarest, kõike puus. Ja järgmisena püüab meie pilku siin selline huvitav ehtelett. Ajaloolised ehted siis ja muru ei tehetega on tegu. Kui te peaksite praegu soovitama siit ühe jõulukingi idee, siis mis see oleks? No, sõlg äkki. Mili, näidake meile mõnda. Praegu külmal ajal on hea salli kinni panna. No see on selline sõlg. Väga ilus. Kes ei ole veel elus krõbeda sibula ja seakamaraga šokolaadi proovinud, see peab küll kindlasti sammud jõulumaa suunas seadma, sest just sellise huvitava tootega on tänavu Saaremaalt kohale tulnud Idea Farm. Viikingi maius on leedrimarja stroop sarapu pähklitega ja viikingi veri ehk on viikingi šraab, see on leedrimarja joogipõhi meega tehtud, et siin suhkrut üldse sees ei ole. Väga tervislik siis. Väga tervislik, just nii. Jõuluturult leiab ka kätekreemi, mida saab kasutada ainult talvel. Sest ta on suflé, ta sulab plus 23 kraadiga, nii et see ei ole üldse imelik kindlaid käest võtta ja tulla kreeme proovima, uudistama. Kutsusid siia mulle mind väga head sõbrannad, kes siis saiti tegelikult eelmine aasta väga-väga hea kogemuse. Eelmise aasta Pirita jõulumaa osutus tõepoolest väga edukaks. Külastajaid käis kokku tuhandetes. Nüüd kolmas kord me ootame, et see külastajate arv vähemalt 3-kordistub. Loodame siis, et inimesed, vähemalt tallinelanikud, kellel on välismaalased külas ja turismifirmad on meie kohalike reklaame märganud, siis ka on ka välismaalaste oodata. Kogu pere sündmusel on rohkelt avastamise ja isetegemise rõõmu nii lastele kui suurematele. Nelja päeva jooksul astuvad lavale mitmed tuntud Eesti muusikud. Kohal on ka jõuluvana. Pirita jõulumaa on avatud 15. 18. detsembrini.